nengokin ke sano, motor itu lah sampe ke sudut deket TK kan. Jadi aku jugo nyerit tolong-tolong, namonyo sini wong baru nak keluar, wongnyo lah di situ. Tapi dengar dari keterangan dari tetanggo tu, budak itu tu lah nak nabrak, lah nak betabrakan cak itu dengan ado cubo yang nak masuk, dio nak keluar cak itu kan di sudut simpang situ. Jadi posisi kejadian anak kita motornya diambil depan rumah termasuk ya? Iyo. Jarak 10 meter. Ini nian, apo, lah nekat nian wong itu. Jadi dari keterangan si anak, apo alasan dio pertamo kali nak ambek motor itu, Bu? Dio pura-pura, yang pelakunyo itu pura-pura kenal dengan anak aku kan, mepet di motor nian, terus cak-cak nanyo namo dio kan, namo anak aku tu. Terus langsung dio cekek anak aku cak itu kan, langsung didorongnya cak itu. Jadi terpental lah. Pelakunyo wong duo, yang depan beboncengan pakai motor itu. Sikoknyo turun dari motor, nah belakang, yang belakang maju jadi pengendaranyo cak itu kiro-kiro. Motor apa gitu, Bu? Kalu motornyo tu mungkin jenis-jenis motor cak, kalu kato anak aku cak Jupiter, Jupiter cak itu. Beat, Beat ya? Kalu yang hilang Beat. Beat ya. Pelaku yang Beat. Ya. Yang pelaku motor rantai, pakai rantai, Bu, ya? Kalu Jupiter. Jupiter. Kalu pelaku tu pakai motor Jupiter, yang hilang tu motor Beat warna putih. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.